Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, los tham lus lom zem ua si, tham lus hais txog tias ua neej nyob leej twg hlub yus tshaj na. Nej xav li cas xwb? Yus niam hab yus txiv hab yus tus txiv leej twg hlub yus tshaj qhov no na, nej xav li cas? Peb tug no leej twg hlub yus tshaj? Ntawm kuv tus kheej no mas kuv xav tias yus txiv mas yog tus hlub yus. Nyob ntawm nej mas kuv tsis paub, ntawm nej mas kuv hais ntawm kuv tus kheej xwb. Yus txiv mas yog tus hlub yus thib peb, yus niam yog tus hlub yus thib ob, yus tus txiv yog tus hlub yus thib ib. Tiam sis yog muaj nuj nqis rau ntawm yus, nej peb tug ntawd leej twg muaj nuj nqis dua? Kuv hais tias ib yam nkaus xwb. Tsis muaj yus niam yus txiv, yeej tsis muaj yus. Yus niam yog tus hlub yus tshaj thaum yus tseem me, tab sis yus tus txiv yog tus hlub yus tshaj mus rau thaum yus laus. Yus txiv yog tus hlub yus, tiam sis nws yog leej txiv, ces nws yog tus khwv rau yus noj thaum yus tseem me thiab. Nws tsis muaj sij hawm nrog yus nyob li yus niam, ces yus xav tias nws yeej hlub yus tshaj plaws tab sis mas hlub tsis npaum yus niam na. Vim yus niam yog tus yug kiag yus los lawv hlub yus hab lawv thiaj li hlub yus na, hlub yus heev tshaj na. Zoo ib yam tam sim no yus muaj ib cov me nyuam na, yus yeej hlub tshaj na. Yog muab hais los ntawm yus tus txiv thiab yus cov me nyuam ne, ho xav li cas? Yus yuav hlub tus twg tshaj? Hais los ces hlub ib yam nkaus, tab sis yus tus me nyuam yus yug los, yus yeej hlub nws tshaj plaws li thiab na. Tab sis yog yus muab hais yus tus txiv los yus ho hlub nws tshaj plaws thiab, ob yam ntawd yam twg yog yam loj dua? Tib yam nkaus xwb. Ces yus tus txiv thiab yus niam yus txiv, yus hlub ib yam nkaus. Yus cov me nyuam thiab yus tus txiv yus hlub sib luag zos. Ntawm yus niam yus txiv yus yeej hlub sib npaug zos. Tsis yog tias yus txiv tsis mob plab yug yus, yus tsis hlub, yus hlub na. Thaum yus tseem hluas hluas mas yus xav tias cas yus txiv, lawv cem yus tas npaum li ntawd, twb yog lawv tsis hlub yus lawv thiaj cem cem yus. Nej mas tsis paub na, thaum kuv hluas mas kuv txiv peb mas, kuv txiv mas sib ntsib kiag mas kuv txiv cem kiag kuv, sib ntsib kiag kuv txiv cem kiag kuv na mas kuv mas chim siab tshaj plaws. Mas kuv xav tias ub, cas sim neej no yus txiv tsis hlub yus kiag li lauj. Tab sis kuv hais rau nej, nws tsis yog li ntawd. Yus txiv mas nws hlub yus kawg, tiam sis mas nws tsis paub qhia yus tias yuav ua li cas kom thiaj zoo es nws xav tias yus cem cem li ntawd yus haj tsis txiaj no, tiam sis thaum ntawd yus ruam ruam yus tias cem cem yus ntawd yog tsis hlub yus. Tab nws hlub yus no nws yeej tsis qhia tias nws hlub yus no yom. Vim tias yus me nyuam coob coob ces ib txwm thaum me ces yus yeej tsis tau nyob ntawm yus, thaum yus nco qab los ces yus yeej tsis tau keeb yus txiv, nrog yus txiv ua, tuav yus txiv tes los tuav yus txiv nce cab yus nce toj nqis hav li ntawd na, yus yeej nco ntsoov li ntawd. Ces zoo ib yam li yus tsis swm yus txiv kiag. Mas thaum ntawd mas kuv txiv cem kuv mas kuv xav tias kuv txiv ntawd tsis hlub kuv no na, tiam sis nim no yus laus yus xav tias lawv hlub yus kawg, tiam sis vim yog tias lawv cov laus lawv muaj lawv ib txoj kev qhia me nyuam na, lawv ib yam lawv cem cem yus kom yus ua neeg tsis txiaj, tab sis thaum ntawd lawv tsis txawj qhia tias ua zoo hais yus kom yus paub xwb es lawv muab yus cem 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 ces ua rau yus ruam tas ces yus cia xav tias lawv tsis hlub yus. Nej yog phooj ywg puas zoo ib yam li ntawd hab? Ua neej nyob thaum peb hnub nyoog tseem hluas hluas mas leej twg los yeej tsis txawj xav li na, tiam sis thaum twg yus muaj 20 ntau xyoo mus, 25 26 xyoo mus ces yus txawj xav ces mas xav tias kuv txiv lawv cem cem kuv twb yog lawv hlub kuv, tab sis mas niag lawv twb tsis hais rau lawv, thaum ntawd yus ruam ruam ces yus xav tias twb tsis paub lub ntsiab kiag. Thaum kuv hnub nyoog 25 26 xyoo na, ib txwm mas kuv tsis tau nrog kuv txiv hais lus ua ke ib zaug li na, vim tias kuv txiv wb mas zoo li yeeb ncuab xwb tiag, kuv txiv pom kiag kuv mas kuv txiv cem, pom kiag kuv mas kuv txiv cem, tiam sis kuv niam mas, kuv niam yeej hlub kuv heev ces ib txwm wb yeej ua ke ib txwm nyob ib txwm thaum me los txog rau tam sim no tej los wb yeej ua ke na, tiam sis ntawm kuv txiv wb mas txawv. Txij thaum kuv nco qab los mas los txog rau Yus los txog rau, nim no mus 30 ntau xyoo, los txog rau lub xyoo 2017 na, ces kuv yeej tsis tau nrog kuv txiv hais ib lo lus trực tiếp ua ke na, noj mov xwb twb tsis kav hu na. Vim yog tias tsis paub yog vim li cas, nws ntsib kiag yus nws cem yus xwb ces nws ua rau yus cia li xav tias yog nws tsis hlub yus no, tiam sis tom qab no kuv loj tau kuv paub tau tias vim cov laus ntawd qhia me nyuam nws tsis qhia, nws tsis ua tib zoo hais kom yus paub. Nws muab yus cem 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 vim yog nws ntshai tsam yus muaj me nyuam tsaub los nws ntshai tsam yus tsis tsim txiaj los tej ntawd nws cem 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 yus xwb, nws tsis hais ib lo lus tias vim yog nws hlub yus nws ua li ntawd. Tab sis tom qab xyoo 2017 na kuv hais rau kuv txiv tias, txiv, kuv txiv nrog kuv tham na. Thaum ntawd yog tsaus ntuj na, kuv lub neej no mas nyuam qhuav tau nrog kuv txiv tham thaum ntawd los xwb os. Vim yog tias thaum ntawd kuv xav zoj tias kuv twb loj, twb luaj kuv niam, twb txawj hais, txawj xav lawm. Txawm yog kuv txiv yuav cem los kuv tsis ntshai, kuv yuav hais rau kuv txiv txhua lo lus uas thaum kuv hluas hluas los me me ntawd nrog kuv txiv los nyob los txog rau tam sim no es kuv lub neej kuv laus no na. Ces kuv tias txawm yog kuv txiv hais li cas los kuv yeej yuav teb tau tag nrho. Ces kuv muaj ib tug nus ces kuj yog zoo li ntawd ces nws pheej mus thiab kuv hais rau kuv txiv tias, ces kuv txiv tias, peb yeej hlub hlub nej kawg tab sis peb yug tau nej coob coob. Peb muaj cuaj leeg na, kuv muaj ob tug nus thiab kuv muaj rau tus niam hluas, kuv yog tus thib ib kiag. Ces peb muaj xya tus ntxhais thiab ob tug nus, yog peb muaj cuaj leeg coob coob kawg li. Ces yus niam yus txiv lawv yeej txhawj txhawj tias yus muaj ib plab ntxhais coob coob tsam ib pliag yus ib tug muaj ib plab me nyuam tsaub, ib tug muaj ib plab me nyuam tsaub na. Ces lawv cem cem yus na, lawv tsis qhia yus zoo ces lawv yeej cem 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 yus xwb, yus xav lawv tsis hlub yus tab sis tom qab no kuv paub tias lawv hlub yus heev. Lawv ntshai tsam yus tsis tsim txiaj ces lawv cem yus. Tab sis peb ua ib tug ntxhais nyob na, txawm yus txiv tsis cem yus thiab yus niam lawv tsis cem yus los yus kuj yuav tias luag teb chaws tsis qhuas yus tsim txiaj, luag pom tau tias yus ua phem kav liam, tsuas tas feb yus coj tus kheej zoo xwb. Luag ntes luag tsis tau coj yus mus hais lawm ces zoo xwb. Thaum ntawd kuv nrog kuv txiv tham ib tag hmo ntawd na, kuv nco ntsoov na, thaum ntawd peb nyob ces hmo ntawd ces tsis paub xyov yog vim li cas, zoo yam yus ua txiv tub los txog txij no lawm ces lub ntuj kuj pom zoo, kuv txiv kuj hlub kuv tuaj ces kuv txiv kuj hais nrog kuv tham. Ces kuv hais rau kuv txiv tias txiv, ua neej nyob nej txhob cem, koj txhob cem cem lawm. Kuv yeej paub tias koj hlub hlub peb cov me nyuam txhua tus, tiam sis vim yog tias koj hais ces lawv tsis paub tias lawv tsis tau loj ces lawv tsis paub tias yog koj hlub hlub lawv, hlub hlub lawv, yog koj cem cem lawv xwb ces lawv tus tsis txawj xav ces nws xav tias yog koj tsis hlub, tab sis yog koj hlub hlub. Kuv paub tias kuv txiv lawv yug peb coob coob ces ntshai tsam peb tsis tsim txiaj lawv cem cem peb ces yog lawv hlub hlub peb lawv thiaj cem. Yog li ntawd kuv tsis tu siab rau leej twg, kuv hlub tag nrho txhua tus kuv niam kuv txiv. Ua neej nyob ces kuv hlub tas txhua tus li tsis paub li, hlub tus niam tus loj mus rau tus yau, tus yau mus rau tus loj, hlub yus tej viv ncaus tej txhua tus, tsis paub hais tias no. Tiam sis cov yus hlub tshaj nyob rau yus lub neej mas yus niam yus txiv, yus tus txiv thiab yus cov me nyuam mas yog cov yus hlub tshaj plaws. Ua neej nyob yog tsis muaj kuv niam kuv txiv yeej tsis muaj kuv. Tiam sis yog ntawm kuv niam kuv txiv lawm, yog tias muaj kuv tsis muaj kuv tus txiv kuv tsis tsim txiaj tsis muaj nuj nqis. Ho yog tias ntawm kuv tus kheej kiag, yog tias kuv muaj kuv tus txiv tiam sis kuv tsis muaj cov me nyuam ces wb kuj nyob tsis muaj nuj nqis. Yog li ntawd, lawv cov no puav leej muaj nuj nqis rau kuv nrho na. Ntawm nej ne nej xav li cas? Hais li no xwb, lwm hnub mam li rov qab los hais rau nej mloog dua. Yog tias nej leej twg xav li kuv xav thiab nej leej twg ho zoo li kuv no ces sau ntawv rau kuv na, kuv mam li teb nej. Kuv mas tsis muaj ntau yam tiam sis tsis tau hais xwb na, yog tias muaj sij hawm mas tuaj hais rau nej mloog dua. Nyob zoo nej txhua tus.